podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso I podcast Rugby Cymru. Helo a croeso I bodlediad Rugby Cymru, dy fi Carwyn Harris a fel yr arfer Iestyn Thomas Iestyn, siwr ti? Yeah, really good diolch. Bron y gorffen gwaith prifysgol am y blwyddyn, ond just cael tyma bach o amser i wneud y pod. Wel, mae amser yn bryn. Ni'n recordo hanner ffordd drwy'r dydd sy'n bach yn od, felly mae bach o olen dod yn stafell fi, sori, mae tu ôl fi. Os unrhyw hanes tu ôl y Cris na, Cris Aston Martin F1, na fe? So fi'n hoff iawn o Formula 1, pryd ni'n ifanc dros really ifanc, so tua 4-5 blwydd oed pryd ni'n dechrau gwylio rygbi. So hwnna fel y sport arall ni'n gwylio pryd ni'n ifanc. A oedd hi'n hoff iawn o Sebastian Vettel, 4-time world champion. Oedd e'n un o'r ffefrynnau fi. Nawr mae wedi ymddeol, mae neb i fi cefnogi na, so ond fi jyst i cael, rhywun wedi prynu fi jacket yma, fi credu oedd un pen blwydd neu nadolig, ffili cofio pa un, ond just Seb Vettel fan, a nawr mae fe ddim na, mae neb i cefnogi, so unrhyw suggestions, feel free. Lando fi'n eitha leco. Mae fe'n quite a likeable guy fe mae'n gweud yn Saesneg. O'n i'n casau Sebastian Vettel pryd i'n ifanc, cos oedd gwastad yn ennill, o'n i'n licio tîm oedd ddim yn ennill, ond wedyn, ti'n sylwi bod e'n boi ffein y ffordd mae fe'n siarad a popeth. So, a chosion mae fe'n brwydro amdano. Wyll i ni drafod rygbi hefyd ddo, nid just Formula 1, a penwthnos brysur, ond penwthnos, hanner a hanner. Hanner lwyddiannus, hanner ddim. Dechreuon ni dar llwyddiant, falle, a Dreigiau, sef falle'r tîm, oedd e'n buddugoliaeth nath sefydliadau ti? Ni wedi gwylio 3 gêm dros bythefnos, hwnna bach o luxury, herwydd oedd ddim gêm yn unig o prem dy fi. So, so bach o luxury gwylio 3 gêm, a Dreigiau wneud perfformiad really dda. Alright, falle ni ddim siŵr beth nath tîm o'i yna wneud ar y diwedd, ond ni wedi cadw mwyn y brwydr hanner cynta, fod y gwynt yn really cryf, a Wyl really dysgu llawer o'r hanner cynta yna. A wedyn ymateb nôl a gyflym yn yr ail hanner, dy'r caesned yn Ashton Hewitt. A wedyn, ydych chi'n gweld o'i yna falle dod yn i'r gêm, dy rhyw chwarter awr i fynd, ond pob clod i Dreigiau, sgwri 3 cais mewn 7 myned i gynta ennill y gêm, a wedyn cael y pwynt bonus ar top o hynny yn really dda, a bydd 2 ffran yn eitha placed yr perfformiad, yn wedig tua'r diwedd y gêm, a nhw wedi gwneud yn siŵr bod nhw'n mynd i ennill y gêm, a fod o'i yna mynd i mynd adred y dim byd. So, perfformiad da o'r Dreigiau, a oedd angen hwnna o'r teithiau de Africa, a nawr maen nhw teithio allan i Ffrainc ar y penwythnos, so maen nhw'n fod yn diddorol beth sy'n mynd i digwydd. Nath nhw aros yn y brwydr yn hanner gyntaf. Oedd pobl yn dweud pryd nhw mas yn Africa yn y gêm gyntaf, a rhai pobl wedi cwyno falle gweud bod nhw ddim wedi brwydro am bopeth, bod nhw wedi rhoi'r ffidl yn y to bach. Oedd hwnna ddim yn achos yn erbyn o'i yna, yn ywedig yn y hanner gyntaf pryd oedd yr amodau'n echrydus. Ti'n gweld yr cic o dan y pus na gan Will Reid, mae hwnna'n mynd mas ei ffen i, ond mae'n mynd syth a wedyn, mynd syth i'r dde mas ar ei ffen dros y ffin. A wedyn, o'n i'n meddwl, nath nhw brwydro'n galed yn y hanner gyntaf, oedd pethau mynd o blaen nhw fyd scrum, oedd hwnna'n gryf iawn, o'n i'n synnu pa mor gryf oedd e, Roger Jones yn enwedig ochr fe'r scrum yn ennill y frwydr yna, ond yr ail hanner oedd o'r peth fwy amlwg yn diwe, a be am perfformiadau ambell i unigolion, pwy nes di
edrych arno a mae'n meddwl, wel, maen nhw wedi cael gêm dda. Wel, mae pawb yn ei sôn don o Dreigiau herwydd ei gyflymder. Dwi gêm dda. Steph Hughes hefyd, wneud y cic am y trydydd cais, dwi'n meddwl. Joe Davies yn sgwri cais cynta dros y rhanbarth. Fe cyn i fe cael dros 100 o gemau, a nawr mae fe'n sgwri cais cynta fe. A dyna ni'n bydd nath Dreigiau eisiau'r cais na, herwydd oedd y gêm yn gyfartal ar y pryd. Steph Hughes yn ei dweud. Ni'n meddwl nath Reid chwarae'n okay, fod y gwynt yn y hanner cynta, a y pethau ddim wedi mynd yn gywir i dde. Fi credu wedi dod nôl am ymateb yn yr ail hanner, felly ddim mor amlwg a creu line break a sgwri cais o 50 metres allan. Ond oedd hi'n meddwl oedd e'n okay ar ôl hanner cynta eitha anodd. A wel, mae fe'n neis i gweld Asyn Hewitt nôl yn sgwri ceisiau. Yn wedig e anaf cwbl o fynyddoedd yn ôl. Mae fe'n dda i weld e nôl yn sgwri ceisiau. A perfformiad dda gan y Dreigiau. A Harry Ackman wedi cael ei gêm gyntaf o'r Ffrainc. So, un y chwaraeon ni dweud felly cael tymor dda. Mae fe'n dechrau yn gêm cwpan her. Ie, o'n i'n aros am hynny, o'n i'n synnu oedd hwnna ddim peth cyntaf nes ti amlygu. Rhi o da e, wych. Nid mond ei gyflymder mae'n am ei geisiau, wrth gwrs yr ail i mae'n cerdded mewn bron o bod, ond y cyflymder mae'n dangos i achub y dydd, pryd mae ysgetwr o'i yna'n cico dros y top, mae fe'n cico fe'n blaen a wedyn mae rhi o da e jyst yn dod o'n nynlla a cipio'r bel a rhoi fe lawr. Wrth gwrs, mae hwnna'n arwain at cais o'i yna via Will Reid cic fe mas ei pen, ond oedd e'n anhygoel ganddo fe. A ser yn y gêm, wrth gwrs, oedd Aaron Wainwright nath o ddangos pam, un peth, pam bo Warren Gatland rhoi gymaint y ffydd mewn iddo fe, ond hefyd pam mae pobl yn meddwl taw fe bydd yr wythwr nesaf i Gymru ar ôl Falatau, os mae Falatau'n symud ymlaen. A fi'n credu nath o amlygu ei hun yn rili dda. Fi'n ffindo ambell i beth yn beth i'r gêm yn bach yn od. Y cais ola yw'r un sy'n amlygu yn fy mhenni, lle mae o'i yna yn rhoi'r ffydd yn y to. Mae rhai fi weid, oherwydd mae sgrym pryd mae'r cloc yn mynd yn goch. Mae rhaid ôl nhw yn aros lawr. Maen nhw ddim yn gwthio, maen nhw jyst yn aros fyna. Aaron Wainwright yn tynnu band, paso i blac, a mae fe'n balchu Steph, a wedyn mas i'r John Williams a wedyn rhyw dau. Oedd e mor hawdd. Ti'n credu nath o'i yna rhoi'r ffidl yn y tôn yn diwedd? Wel, fel nath mae pobl yn sôn, dy'r tîm oedd o Ffrainc yn y cwpan her, ni ddim yn siŵr pa tîm maen nhw dod â, os mae fe'n tîm cyntaf neu mae fe'n tîm ail tîm. So, falle fod y gêm ar ben amser wneud yr canlyniad. Ond fi ddim siŵr os oedd falle chance i cael bwynt y tu diwedd y gêm. So fi ddim yn siŵr beth mae yna yn mynd i'r gêm na a ceisio cael. So, fod rhywun fel Rory Sutherland sydd yn chwarae'r rangladol yn dechrau. Ond, ni ddim yn siŵr fel sut mae tîm o'r Ffrainc yn mynd i chwarae. Felly, maen nhw yn cwmpo bant o gemau yn y cwpan her oedd i gatre yn y funudau ola. Ond felly, os y gêm allan o'r Ffrainc, felly bydd mwy o ymff, fel ni dweud trwy gydol y ysgol. Fwy o ymff dyn nhw i felly rhoi bach mwy yn y perfformiad. Ie, falle, wrth gwrs, ie. Be nath ni ddweud o'r nosetta, peth pwysicau i nhw yw aros yn top 14 yn diwe. Nid unrhyw beth arall yn lenni. So felly, y sefyllfa yw nawr, mae'r Dreigiau ail yn pŵl nhw yn y cwpan her Ewrop. Maen nhw tu ôl y Sharks o dde Africa nath giro Pow yn eitha hawdd, 45 pwynt i 5. Ond penwythnos mae sialens arall y Dreigiau, beth ti'n meddwl am gobeithio nhw o penwythnos yma? Maen nhw'n teithio i Ffrainc yn erbyn Pow neu Saxon Palois, os chi wedi clywed i'r pod y rap yr wythnos hon.
Ond mae Pow yn tîm dda, fi'n meddwl. Wel, o'r dechrau tymor, maen nhw wedi bydd i tîmoedd fel, wel, nhw wedi credu nhw wedi bydd y Toulouse, maen nhw wedi bydd i Fransau, yna jyst dwy ar top menu, a maen nhw'n, fi credu maen nhw'n pedwerydd neu bumed, maen nhw rwle lan yn y top 14. So, maen nhw yn tîm dda, fi credu nath nhw wneud cwpl o newidiadau wythnos diwethaf mynd i Africa, a well, bydd y Sharks a cwpl o Springboks bydd yn erbyn nhw, so mae'n mynd i fod yn gêm anodd, fel nath i gweld y Dreigiau, pryd maen nhw wedi mynd mas na cwpl o wythnosau yn ôl. So, well, wrth gwrs, fi ddim yn siŵr pa tîm mae Pow mynd i troi land, os maen nhw, falle maen nhw'n ffocysu ar gêm y catra yn Ewrop, fel y fformat o'r cwbl o fynyddig o chi eisiau ennill gymau catre, a os nhw'n gallu dwy'n pwynt neu ddwy o ddi gatre, wel, chi bron na. A fi credu mae dal tymau bach hwnna, dal yn ystyried dyddiau hyn. So felly na Pow troi lan wrthnos nesaf, dydy'n cyntaf nhw a chwarae'n rili dda. So, os mae Dreigiau gallu, well, of course, mae Dreigiau mynd i fod yn mynd i cadw momentum lan, ennill gêm arall, dwy fuddugoliaeth ar y spin. Ond os mae Pow yn troi lan y tîm cyntaf nhw, mae'n mynd i fod yn gêm anodd. So os mae'n gallu dwy'n pwynt neu ddwy, bydd yna'n cynnwyr dda hefyd i tîm Dau Flanagan. Bydd yn sicr, os mae Dreigiau yn gallu cael unrhyw beth allan o'r gêm, bydd yn ganlyniad dda iawn. Os chi'n edrych ar y tabl ar y foment, mae Zebra nath nhw golli wrth gwrs yn erbyn y Cheetahs, a mae Dreigiau yn mynd i ware Zebra a'r Sharks yn y cwpan her. Zebra oddi gatre a Sharks gatre, felly mae gobeith dyn nhw felly yn y gêm yna, yn ywedig gen i weld sydd yw Sharks yn ware erbyn ni, oherwydd maen nhw wedi cael dechreuad tymor eitha anodd yn nawr yn cryfhau wrth i chwaraewyr nhw dod nôl. Ond ie, gewn ni weld pen wythnos o rando i'r rap, pryd o'n i na, oedd rhyw deimlad da llawer o bobl bod Dreigiau felly'n gallu cael fuddugoliaeth. Fi'n llai sicr am hynny. Reswm yw, mae Stad Palwa, mae tîm cryf iawn dyn nhw. Chwaraewyr fel Joe Simmons sydd wedi ennill gwpan uchaf Ewrop da Exeter. Sam Whitelock sydd wedi gallu gwybod y byd dwywaith. Mae chwaraewyr eraill dyn nhw wrth gwrs. A os byddwn ni'n esgydio Stad Palwas, wrth gwrs ni'n neud hwn ar dydd Mercher, a mae tîm oedd heb ddod mas mor belled. Ond os byddwn ni'n disgwyl bod nhw'n rhoi tîm mas gryf gytre yn rhannol i ddangos i cefnogwyr. Oherwydd, oedd e'n perfformiad sal iawn yn erbyn y Sharks. Wrth gwrs, mae'n anodd mas na, ie. Ond bydden nhw wedi bod yn grac iawn dy hunain am golli cryn gymaint o bwyntiau o feddwl pa mor gystadleuol mae'n dweud bod belled y top 14 yn bedwerydd fel nes i sôn. So, ie, fi'n disgwyl her anodd i'r Dreigiau a, wel, fi'n credu bydd Pow yn ennill. A os taw tîm cyntaf yw nhw, fi'n credu allan nhw ennill gan cryn dipyn o bwyntiau be amdano ti Iestyn. O feddwl, wrth gwrs, nath y Dreigiau ennill mas na blwyddyn diwetha. Ie, so mae'n mor diddorol i gweld gemau ni fi cael falle tymor yn y twy tymor yn ôl. Mae'n mor gwahanol mewn i'r gemau yma. Nawr mae Pow wedi rwyddo rhywun fel Sam Whitelock, fel ti wedi sôn. Mae'n newid y peth yn gwbl, a maen nhw wedi performio mor dda y top 14. So, fi credu mae'n fod yn anodd i Dreigiau. Fi credu mae Pow mynd i ennill gan rhyw 10 bwynt, 15 bwynt fi'n meddwl. Ti a rhywbeth fel yna. Ie, fi yn cytuno. So ni'n ymlaen falle i'r Gweilch te, oherwydd wnaeth nhw hefyd ennill ar y penwythnos, ond ser yn y dydd oedd Dewi a gyda'i 4 gais. Oedd e fel rhyw fath o Johnny Matthews neu be o enw'r y bachwr i Ulster? Tom Stewart. Ie, perfformiad fel yna. Be nes ti o'r perfformiad i'r Gweilch a Dewi yn unigol? Ie, wel, os chi'n cael pac, dynyddio fe, i fod yn onest. Fi'n credu mae yna beth mae twy bwth
yn neud llawer. So mae fe'n defnyddio pac cryf, mae pac cryf dy'r Gweilch. A nath nhw defnyddio ar y penwythnos, a nath nhw sgori 40 oed bwynt yn erbyn tîm dda o Benetton. So, tîm oedd o'i dal yn tîm oedd cryfa be oedd nhw. A oedd Gweilch di gweld yn wythnos diwetha yn Treviso. Ond, mynd nôl adre, dynyddio'r pac. A chi'n ennill gêm gyda pwynt bonus. Mae'n fel end-to-end hanner cynta, yn un ne. So, Wythnos ysbant ydi, a ni cael bach mwy o luxury gweld gêm y Gweilch. So, oedd hwnna'n un diddorol. So, ni'n gallu gweld y Gweilch dynyddio'r sgarmes, o'r sgarmes cynta, nhw wedi mynd tua 10 neu 20 metres, a just ennill kick-os, but wedyn clico mewn i'r corner. A mae platform dyn nhw i falle sgori, felly nhw wedi ar ôl y sgarmes cynta yna. A wedyn nath Benetton yn ymateb nôl, dy cwbl o ceisiau really dda. Oedd un bryd nath y mag yn neud slightest of touches, a mae Jos North i syth o lan i cael y gwagle lawr, ond mae slight touch na dy o mag mae fe'n creu overlap yn llwyr. So mae fe'n 2 erbyn 1, a wedyn mae Iestyn Hawkins yn treulio yn y cefn. A dyna beth nath Benetton yn neud drwy gydol y nos. Just mynd a falle ddim mor expansive a fel tîm oedd eraill, ond falle just creu y gwraglau hunan nhw, a oedd yn y gwell, maen nhw'n blitz o lan tymau bach. Fel, ddim pob beth, ond un neu ddwy, maen nhw yn mynd lan yn neud y blitz, a nath Benetton fel expose yn y wei hwnna. A o'n nhw wedi gwneud job yn da, ond pac Gweilch felly rhy gryf yn y wei yn y sgarmes. A mae capten y Gweilch ar bob yn Morgan Morris yn chwarae'n really dda hefyd. A mae Jack Morgan yn neud clearance exit kicks, so mae hwnna'n diddorol hefyd. Unig gêm y penwythnos fi heb weld, actually, so well i mi ddod nôl at y ti yn eitha gyflym, ond be nes ti o'r ffordd nath y Gweilch llwyddo i frwydro nôl, a falle'n holl bwysig sicrhau bod Benetton mond yn cymryd 1 bwynt mas o'r gêm a nid 2 bwynt ar y diwedd. Kick-os hwyr i'w maga, a oedd tua muned ar ôl y cloc, a oedd wrth gwrs yn nhw mewn sgôr, so y peth cynta oedd cwpl o pobl yn dweud o gwmpas fi oedd, right, eisiau gwneud yn siŵr fod ni ddim yn colli hyn. Wel, yn ffodus, nath Nicky Smith ennill y bil yn y ruck, a wedyn nath Walsh gorau kick-os i gwneud yn siŵr fod Benetton ddim yn cael 1 pwynt, ond perfformiad dda. Fi credu cwpl o fynydden o falle mae Gweilch ddim yn ennill y gêm na, gan fod mae fe'n mynd nôl o blaen, a wedyn felly nath fi'n credu cais y kind of dogwyn yr ail hanner. Oedd felly nath Gweilch ddim yn ymateb nôl dyna, ond wedyn maen nhw ymateb nôl, a wedyn maen nhw'n cael y pwynt bonus. Wedyn maen nhw'n, wel, mae Lec yn sgori 40 cais. A mae Benetton eisiau cwpl o scores wedyn i ymateb nôl. So dyna'n peth really dda. Ni wedi gweld tymor bach hwnna'n erbyn Montpellier cael i'r tymor diwetha yn y Champions Cup. So mae fe'n dechreuad dda yn y cwpan heri'r Gweilch. Nath Gareth Thomas chwarae'n really dda i fod yn onest. Os oedd Lec ddim wedi cael 4 cais, fi credu nath Gareth Thomas bron ennill sy'n yn y gêm. Oherwydd, fi credu oedd e'n bobman, oedd e'n un y llysyr oedd e'n chwarae fel yn y 13 channel am rhyw reswm, a wedyn y Gweilch mynd allan i'r asgell. Ond fe wedi chwarae da, of gwrs mae Lec yn mynd i cymryd pob clod ar sgori sgarmes. Fi credu y 4 cais, falle 2 yn nhw, falle nath Kieran Williams yn mynd i dwyn, ond oedd Kieran Williams yn chwarae. So, dyna'n un diddorol. Yr ail reng di wneud yn dda, herwydd dyna beth yw swydd nhw yn y sgarmes, i gwneud yn siŵr maen nhw'n cael y pêl a ennill y brwydr fyna. Rhys Davies di troi mewn i 6.
oherwydd James Fender wedi dod mewn yr ail rang. A wedyn Jack Morgan a Morgan Morris, wel, fi jyst enw pac i gyd heb law Tom Botha i fod yn onest, ond fi credu dyna ble oedd y perfformiadau really dda gan y Gweilch oedd yn y pac. Ie, gwbl cytuno, a fi'n falch nes i sôn am Montpellier fyna, oherwydd Montpellier yw'r prawf nesaf i'r Gweilch fel wnaethon ni sôn, y Dreigiau yma, dyn nhw'n fynd i pow ar ôl chwarae blwyddyn diwethaf. Mae bach o hanes ddy'r frwydr yma, wrth gwrs y Gweilch yn ennill gytre a i ffwrdd o gytre yn erbyn Montpellier blwyddyn diwethaf. Montpellier, maen nhw reit ar waelod y top 14, ond o'n nhw'n fuddigol da, pwynt bonus, mas, yn Newcastle ar y penwythnos. Perfformiad dda iawn gan Montpellier, chwarae teg yn ôl. Sa'n credu o'n i'n disgwyl y buddugoliaeth na, o ti'n disgwyl i Montpellier ennill yn Newcastle dwy dîm sydd yn hyn o hun anodd ar y bonent yn eu cyngreiriau nhw. Ie, fod falle mae Montpellier yn ffyn fan anodd yn y top 14. Dim ond cwbl o fynyddoedd yn ôl, nhw'n ennill y cyngrair. I'n ni ennill y cwpan y her, cwbl o fynyddoedd. Wy'n credu falle un blwyddyn neu blwyddyn cyn ennill top 14. So, mae tîm, a fi'n credu mae ddim llawer o newidiadau sydd wedi fod y tîm na. Mae Pollard i gadael, mae fe wedi symud mlaen. Ond fi'n credu mae rhan fwyaf falle, mae nhw dal na, neu mae falle rhywun arall sydd dod mewn. Rhywun fel Paolo Gabisi, fel esiampl Louis Carbonell, un arall. Fi ddim siŵr os mae Corbett Reinhardt dal na. Ydy, fi'n credu. So mae fe, tri chryw really dda fyna. A dyle tri chryw yna fod ar gwaelod y top 14? Fi ddim yn siŵr. So mae fel bananas gen i'r Gweilch i fod yn onest, oherwydd maen nhw wedi mynd na i ennill, maen nhw wedi ennill na blwyddyn diwetha. Fi credu un o'r perfformiadau gorau Gweilch eriod allan yn Montpellier i fod yn onest. Fi credu ddim llawer oedd y Gweilch cyn y gêm na, dim ond i ennill un gêm trwy'r gydol y tymor i gyd tymor diwetha, wedyn maen nhw'n mynd mas i ffwrdd yn erbyn pencampwriaeth Ffrainc a ennill yn, eitha hawdd gan mwy na 10 pwynt. So, mae fe'n bach yn bananas gyn, herwydd Montpellier yn dal yn tîm dda. Maen nhw wedi gweld nhw'n yn Abertawe tymor diwetha. A oedd brwydr really dda yn eitha tebyg i'r gêm bent yn wythnos diwetha. So bydd y Gweilch eisiau gwneud yn siŵr fod y pac yn gryf dyn nhw. Ni wedi gweld elfennau yn y tymor diwetha, ond mae fel wounded hound Montpellier ar y foment fi'n meddwl. Nawr maen nhw wedi cael fuddugoliaeth i ffwrdd o gatre yn Newcastle. Felly bydd hyn yn kickstart y tymor nhw yn y ddwy competitions. A felly maen nhw'n mynd nôl i top 14 ar ôl dwy fuddugoliaeth. Ni ddim yn siŵr. Felly, os mae Gweilch wedi mynd mas na i ennill, bydd yna'n wych eto. Ond fi credu mae llawer o pobl felly yn dweud bydd y Gweilch ennill hwn, herwydd mae Montpellier yn lawr o gwylod o'r tabl. Ond maen nhw'n dal tîm dda. A mae Gweilch eisiau fod yn weiri o'r cryfderau tîm oedd o Ffrainc, pac mawr dyn nhw. Mae cefnir gallu ennill man Joan Bwtiau, gallu cico pel am filltiroedd. So mae'n mynd i fod yn anodd. Fi ddim credu mae'n mynd i fod yn gêm hawdd fel mae cwpl o pobl yn sôn. Ond bydd angen Gweilch, fod mae Montpellier lawr o gwylod o'r top 14. Mae'n Gweilch eisiau fod yn gwneud perfformiad eitha dda i ennill mas yna. Fi'n falch nes i sôn am y pac na, herwydd mae gymaint o wedi'r talentog dyn nhw yn y rheng flan, boes fel Harry Williams, Henry Thomas, wrth gwrs, sydd wedi wario dros Gymru, a Carl Twyn Cwaffi, o Sela Newydd am gyfnod, a Lamsa Teli, oedd yn wario dros y Sarsyniad, yr un o Daleithau, Tolwlatu, Australia. Wedyn chi'n mynd i'r ail reng, ydych chi Paul Willemse, Van der Berg, boes enfawr, Van Rensburg dylwn ni weid, boes enfawr sy'n wario yn yr ail reng. Cyn i chi symud i'r reng ôl, mae Sam Simmons dych chi, Braw Joe wrth gwrs, ydych ni sôn am yn gynharach sy'n arfer wario i Exeter, a Camara, Jacuba Camara, os mae rhywun wedi gweld mae fe'n boi enfawr sy'n gallu symud yn rili dda.
A mae gymaint o arfed yn nhw yn olwyr fyd, Rhainach, mae fe'n sgori ceisiau am hwyl, Paolo Garbisi neu Carbenel, pwy bynnag sy'n dechrau fel maswr fyna. Mae nhw'n gryf, Serfontein, Fanson, mae fe, falle canolwr mae cefnogwyr o Gymru ddim wedi weld llawer ohoni, ond mae fe'n boi andros o dalentog. A wedyn yn triol, mae ydych chi Lam, Bwtiau, fel nes i sôn, doi chwarae'r gymaint wahanol, ond sy'n gallu sgori ceisiau am hwyl neu cico'r pêl fel milltir oedd fe nes i sôn, a George Bridge hefyd sydd wedi wario dros Zela Newydd. Felly, mae hwnna'n dîm andros o dda o feddwl bod nhw ar waelod y top 14. Wrth gwrs, mae lot o broblemau mynd mlaen tu ôl y lluniau fyna, tu ôl da'r fforddwyr falle ddim y dewis gywir, mae rhai'n credu, a broblemau fyna, ond os bydd y siŵr o fod mae'n poli yn awyddus iawn i ennill y gêm yma, a fel nes i sôn, rho'r fath o sbardun yn nhw yn y gyngrad, sut gall y Gweilch ennill yn erbyn y tîm nes i enwi fyna chwaraewyr mor fawr a mor talentog? Wel, os maen nhw'n gallu neud rhywbeth i cael tolat i'w bant o'r ca, herwydd mae disgyblaeth bach yn wael, rhaid ni ddweud, mae disgyblaeth ddim yr un gorau ar ôl dyddiad y Stade Francais, ond falle na un opsiwn gall helpu. Gwneud y siŵr fod Ben Lam a George Bridge ddim cael y bêl. So os mae'n gallu cael lawn y rai yn y canol, gwneud y siŵr bod y bêl ddim yn mas na, herwydd mae hwnna'n bach yn dangerous. Mae'n credu just dal ati a beth nhw'n gwneud tymor diwethaf yn yr Ewrop, fel nath i sôn, fel tymor diwethaf y tro cyntaf ni gweld Rhys Davies chwarae fel chwech. Mas o'n mwynhau. A ni gyd i gweld beth nath digwydd fyna. A fi'n credu, os mae'n Gwyilch gallu just aros mewn y gêm gyda'r pac, a just neud yr un peth yn wythnos diwetha, os mae pac dy chi, dynyddio fe. A dyna beth ni eisiau Gwyilch wneud. Os mae Kieran Williams yn ymuno nôl dyn nhw, mae bach o fel 50-50 da yna ar y foment. Dyna pam mae ddim wedi chwarae penwythnos diwetha. So mae yna mynd i fod yn un diddorol. Os mae fe'n dod nôl, mae bach mwy o direct route ar y Gwyilch. A bach mwy o platform i nhw i mosod, ond mae'r battle dy'r pac mynd i fod yn un fawr. Rhywun fel James Fender yn chwarae yn erbyn pobl emser. Dych chi rwydyr na, ond profiad wych i Fender i dweud, fi ddim yn osgoi y chawnt hyn yn erbyn rhywun fel pobl emser os mae fe yn chwarae'r penwythnos. Felly mae'n cael ei roi al dim mas, a felly dal ennill, pwy o'r fi ddim yn siŵr, ond mae'r brwydr lan y pac yn un bwysig ti hwnt, a dyna beth mae'r Gwyilch eisiau ffocysio arno. Mae fe'n mynd i fod yn anodd iawn, a fi'n credu ni methu gweud pa mor bwysig yw'r gêm yma. Mae'r Gweilch ar y foment, mae'n sefyllfa da, fel wnaethon ni sôn ar ben y pŵl nhw, ond mae dyn nhw perpinion yn dod i'r Swansea.com, byddwn ni'n disgwyl buddugoliaeth fyna, falle 5 pwynt o feddwl siwt mae tîm oedd o Ffrainc yn teithio. Falle mae hwnna'n bach yn gas, ond ni wedi weld o'i yna'n fynd i'r Dreigiau cael 5 pwynt yn erbyn o'i yna, felly a fi'n credu bod perbynion yn eitha debyg fel tîm, mae hwnna'n deg i weid, o fewn lle maen nhw'n sefyll yn y top 14. Felly, ond y gêm ola nhw yw mynd mas i'r Lions yn Africa, mae hwnna'n mynd i fod yn sialens enfawr fel ni'n gweld mor belled yn y URC, felly fi'n credu hwn yw'r gobaith gorau y Gweilch ar y foment i cael buddugoliaeth ar y rhewl, a gyda y ffordd mae'r seedings yn gweithio mynd tuag at y chwarteri a wedyn yr haneri, fi'n credu mae fe'n holl bwysig i trial cael gemau gytre yn y cwpan yma yn enwedig o feddwl, fel nes i weid, dwi'n tîm oedd y Ffrainc fel arfer ddim yn teithio dy tîm gorau nhw. Felly, os chi'n gallu cael nhw gytre yn erbyn cael nhw i ffwrdd o gytre, mae'n tîm gymaint o wahanol, heb sôn am
fanterau, y fanteisiau o chwarae gatre yn erbyn chwarae i ffwrdd. Felly, gêm holl bwysig mi'n credu i'r Gweilch penwythnos yma yn gobeithio nhw yn y cwpan her. Sôn am gêm y tîm arall yn y cwpan her, felly cyn i ni symud i'r cwpan arall. Sgarlets. O'n i'n gweithio ar hwn, a oedd e'n gêm rhwystredig iawn i wylio, rhaid i mi weid. Nes ti weld y gêm, Iestyn? Oherwydd oedd ddim wedi cael ei ddarlledu wrth gwrs. Na, hynny'n yr unig gêm fi ddim wedi gweld. Herwydd, fel, un ni'n gwylio'r gêm Toulouse yn erbyn Chaerdydd, a dau, oedd fi eisiau gwylio gêm am tua 7 bint, fi'n meddwl, oedd ar y EPCR website. Na, I'll pass for this week. Ond, fi credu ar ôl gweld y uchelbwyntiau, fi credu, y cais na dy cast ti'r diwedd y gym, dy'r mas o'r sgwri yn y cornel, cais wych. Os chi ddim wedi gweld just mynd ar YouTube neu cyfryngau cymdeithasol, os chi'n gweld y clip na, mae fe'n cais wych, mae dadlwythiadau bob man. Fi credu mae nac raw wedi gwneud un yn y canol rhywle hefyd, so I can't sell it enough here. Ond mae fe'n anodd i mynd i Ffrainc, fel nath ni sôn, falle maen nhw ddim yn rhoi y tîm cynta mas. Fi ddim siŵr nath Sgarlets rhoi y tîm cynta mas. Felly, oedd y list o anafiadau fi dod mas ar pryd nath y tîm di roi lan, a llawer o enw yna. Rhywun mor profiadol fel Fafita, fel Garth. So ddwy chwaraewyr sydd wedi bod yn rili dda dros y tymor. Yr unig positif i fod yn onest oedd Iwan Lloyd, unwaith eto. A fi credu mae yna rhywun thîm sydd wedi datblygu dros y tymor, hefyd mae fe'n dechrau chwarae yn eitha dda i nhw, fod oedd y pac wedi cael ei dynistrio yn llwyr yn erbyn pob tîm yn Ffrainc dy pac dyddi hyn. Felly mae ddim y chwaraewyr gorau dyn nhw o rang y tîm ryngwladol a tîm Ffrainc ei hun, ond mae pob tîm yn Ffrainc dy pac gryf. So nath cast dysgu Sgarlets rhyw wers lan yn y pac. A oedd y llinell ddim wedi mynd yn dda o'r gweld y ystadegau. So mae'r problemau dal na dy Sgarlets yn ywedig dy sgrym dy llinell. Mae fe'n bach yn concern yn ei weld dim ond un o'r ceisiau sydd wedi dod gan fod Johnny Williams yn gwneud tackle wych ar y chwaraewyr cast, a mae'r bil yn just adlamu lan i Iwan Lloyd sy'n rhedeg o dan y pist. So mae yna'n bach yn broblem. Wrth gwrs, yr easy fix yw i sort allan y pac a gwneud yn siŵr fod yn gallu ennill y pil yn gynta, dim yn cael rhyw 50% o llinellau ennill. I gymaru yna, dy'r Gweilch y penwythnos diwethaf, nath Gweilch cael 100% o llinellau. A os mae'n ennill pob llinell, maen nhw'n sort allan dy'r Sgarlets a mynd ymlaen. Os mae Sgarlets ddim yn ennill 50% o'r llinell neu 56% o'r llinell, dyna rhyw stat. Ond mae'n anodd i nhw i creu y platform i cael Iwan Lloyd a'n chwaraewyr eraill i tanio a creu pethau i nhw. So mae rhaid nhw sort allan y pac na yn gyflym. Mae'n union dwy brif broblem dy'r Sgarlets y penwythnos. Disgybliaeth oedd un, yn ei sôn am hwnna yn bach, ond y llinell y sgrym ddim yn rhy ffôl, oedd e ddim yn dda, oedd e ddim yn rhy ffôl, ond oedd y llinell yn ywedig, oedd e'n anobeithiol ar adegau, o'r cyrraedd 22, ennill cic-os, falle cico i 22 o'i yna, nid o'i yna, cast, a byd nhw'n cico i 22 a colli llinell o ran pob tro yn teimlo fel ar yr un adeg, neu oedd e ddim yn syth, neu rhywbeth arall yn bod, oedd y bel yn dod nôl yn ffordd Simsan, a nhw ddim dyn nhw'r platform i wara oddi wrtho. Fel nes i sôn, oedd Iwan Lloyd yn dda, nath cico i gicio fe, nath i sgori unig gais y gêm, a byddwn ni'n rhoi hefyd enwi ben
Ben Williams oedd e'n wych ar y penwythnos. Oedd e cwpl o doriadau arbennig o dda, oedd dangos i gyflymdra. Yr unig broblem oedd neb na i gymorth e, falle, ti'n sôn am Gareth Davies fyna, dyna lle mae fe'n mor bwysig i Sgarlets, bod e wastad na ar yr ochr i gymryd y pas mewn ti fel nath o ddwywaith yn erbyn Caerdydd y penthos cynt. So, o'n i'n rhwystredig iawn dy'r perfformiad y Sgarlets, oherwydd disgybliaeth. Chi'n methu mynd mas i Ffrainc a mynd lawr i 14 ar ôl munud. Steph Evans yn taro'r bel ymlaen yn bwriadol, oedd e bron wedi cael hyd bant o fe, oedd y dyfarnwr ddim wedi rhoi y cerdyn felyn, a wedyn y TMO yn dod mewn a gweud, hei, mae hwn yn cerdyn felyn, gwbl gywir gyda llaw, oedd e'n cerdyn felyn, hwyl fawr, mae fe'n mynd bant am 10 munud, a wedyn mae ei gwrthwynebydd yn 14 yn wario ar y dydd, yr 14 yn sgorio'r cais, oedd hi ar y canmau symudol, fel rhyw fath o Kieran Williams cais. A wedyn, tuag at diwedd y hanner wedyn, 32 munud rhywbeth Cian Hardy, sinigedd, mae fe'n taro'r bel lawr, pryd mae fe'n oddi ar llaw rhywun, pryd mae fe'n gorwedd ar y llawr, mae fe'n cael cerdyn melyn, mae Castro yn sgolli 2 cais yn ystod y cyfnod o. Y sgôr, pryd oedd y ddoi dîm da, 15 dîm, oedd 13 i'r Sgarlets. A fi'n credu mae hwnna'n dangos peth y gêm oedd bod Castro wedi cymryd eu cyfleuon nhw pryd oedd Sgarlets lawr i 14 a 2 cais nhw'n dod o rhyw lathen neu ddwy, neu sgarmau symudol, oedd hi ar kick-os. Felly, rhwystredig. Fi'n credu bydd y Sgarlets yn rhwystredig y perfformiad na. Fi'n falch nes i sôn am y cais na i Le Brun, cos o'n i di enw fel cais y gêm, a yn sicr oedd e hynny. Ond rhwystredig o'n i da'r perfformiad na gyda'r Sgarlets, oherwydd o'n i ddim yn credu bod Castro wedi gwared yn dda iawn. Heblaw am y gais na, falle, oedd dim byd nes i fynd, mae hwnna'n gymaint yn well na mae'r Sgarlets yn gallu perfformo. Oedd Batito wedi wared yn dda, cefnwr Dymora wedi wared yn dda, ond dim byd oedd dim lot yn y gêm o'n i'n meddwl, heblaw am y ffaith oedd y Sgarlets sy'n mynd lawr i 14 a diffyg disgyblaeth nhw yn ystod y cyfnod yna wedi rhoi gymaint o geisiau i'r gwrthwynebyn nhw'r cystra. Ond be am sefyllfa nawr y Sgarlets, oherwydd ar ôl y canlyniad na, falle dim syndod wrth gwrs, byddwn ni'n disgwyl i nhw ffindo fe'n anodd mas yn Cast, ond maen nhw ar waelod pŵl 3 yn gwbl wahanol i'r 2 sydd wedi ennill. Mae dyn nhw brawf anodd i orhysgyn, ond mae fe'n dechrau da sialens Black Lion y penwythnos yma. Be ti'n meddwl o'r her yna? Ni wedi gweld y gêm Black Lion yn erbyn Gloucester, fi'n ei ngofio'r cyfreithiad Cymraeg, ond ni wedi gweld y gêm na. Prynhawn di Sadwrn. So, oedd e'n gêm eitha diddorol i gweld. Mae'n tro cynta mae tîm o George wedi cystadlu yn y cwpan yma. Oedd pac nhw'n gryf. Ni wedi gweld y bron pob pac George erioed yn gêm rhyngwladol. So, mae chwaraewyr eitha dda dyn nhw. Mae Cafe, os mae cefnogwyr Cymru yn eitha, bydd rai yn gwybod pwy yw Matt Cafe, os chi wedi gweld y gêm rhwng Cymru a Georgia blwyddyn yn ôl, pryd nath Georgia ennill yn Chaerdydd. Mae fe dal ar y match report fi, mae rwle ar Word document folder fi, so mae'n credu mae llawer o pobl yn cofio fe, ond mae cwpl o chwaraewyr really dda dyn nhw. Fi ddim eisiau ceisio enwi nhw, herwydd falle bydd y pronunciations bach yn off, ond mae pac gryf dyn nhw, a dyna beth ni'n gweld a gwybod o tîm oedd o Georgia. A dyna beth yw'n nhw gwenwynau Sgarlets ar y foment, fod y pac ddim yn tanio. So, mae yna mynd i fod yn diddorol i gweld os bydd y Black Lions yn targedu'r pac na, targedu'r llinell na. Dilyn o'r Sgarmes, nhw wedi sgori, fi ddim siŵr os, nhw ddim wedi sgori o'r Sgarmes, oedd y Matt Carwyn wedi sgori cais unigol a dyn nhw'n dymu. So, mae'n fod yn her, ond fi credu bydd o cwpl yn dweud fod y Black Lions mynd i ennill, ond fi ddim yn credu na. Fi credu bydd Sgarlets yn ennill, ond mae 2
gêm gatre dydw nawr dros y 2 wythnos nesaf, yr un nos Wener, a wedyn y Gweilch ar Boxing Day. So, bydden nhw, gobeithio bod nhw'n ennill y penwythnos yma. So, mae'n gallu adeiladu mewn i'r gêm derby fawr yna. A mae'r Gweilch ddim di ennill yn Parc y Sgarlets ers 2015. So, bydd chance y Sgarlets i wneud bach o'r revenge ar gêm yna ar ôl y derby cwbl o wythnosau yn ôl. A dechrau bach momentum o gêm yma yn erbyn y Black Lions nos Wener i'r gêmau derby dros Nadolig. Ie, ond feddwl pa mor bwysig yw'r gêm na. Bydde ti'n wared, os y ti'n dweud Peel, feddwl am hynny, ti'n dweud Peel, ti wedi cael 70 gapiau dros Gymru neu rhywbeth, a bod yn ennill gan blawn ac yn y blaen. Bydde ti yn chwarae tîm cyntaf ti penwythnos yma yn erbyn Black Lion, neu bydde ti'n orffwyso ar ambell i chwaraewr o feddwl pa mor bwysig yw'r gêm na ar erbyn y Gweilch a'r gemau derby sydd i ddod yn y flwyddyn newydd i hefyd? Ie, mae fe'n cwestiwn anodd, ond fi ddim yn siŵr os bydd wneud newydau, os bydd pethau'n wella. So, falle fi ddim yn siŵr beth yw'r anafiadau fi credu mae Ewrop, os mae fe dal yn y nafi. Falle roi penwythnos, o'n i'n mynd i dweud falle roi penwythnos bant Iwan Lloyd, ond mae Costello mas injured. Fi ddim yn siŵr os mae Dan Jones dan ar hefyd. Ni ddim wedi chwarae o gwbl dros y tymor yma, so falle bydd Charlie Titcomb yn falle chwarae. So bydd yna'n mynd i fod ni'n diddorol i gweld. Wrth gwrs, nath Lloyd mynd bant tymor bach o anaf hefyd wythnos diwetha, so falle o'r ffwys Lloyd, just gwneud yn siŵr bod yn gallu dod nôl i gemau derby a chwarae'n eitha dda. Os mae fe'n chwarae penwythnos yma, mae'n mwy o risg o fe cael anaf arall. So ond ni ddim yn siŵr beth mae anafiadau nhw. So os mae Vita yn ôl yn penwythnos yma, dyle fe chwarae. Oherwydd mae Vita wedi fod un o'r chwaraewyr gorau y tymor, os mae Gareth Davies nhw, felly roi ar y fainc a dechrau dy Hardy. So, roi cyfle i Hardy, neu felly cyfle i Archie Hughes. So, mae fe'n diddorol. Os byddai'n Twin Peel, byddai'n trio gwneud yn siŵr fod tîm cryf dy fi. Ond os mae felly dawt rwle, felly roi cwpl ar y fainc. So, os mae pethau ddim yn mynd yn gywir, rhyw 20 munud ar ôl, felly wneud y newid a chwaraewyr mwy profiadol dod ymlaen a gobeithio ennill y gêm. Rhaid fod yn onest gyda gymaint o anafiadau sydd yn nhw. Dim llawer o newidiadau maen nhw'n gallu gwneud wrth gwrs, ond mae'n ti sôn felly o'r ffwys ambell i chwaraewr fel Lloyd ac yn y blaen. Cyn i ni symud mlaen i gêm Caerdydd, well ni sôn am bach o newyddion sydd wedi dod heddiw yn credu, sef ynglyn â pwy sy'n mynd i fod yn hyfforddi y tîmoedd menywod yn ystod Celtic Challenge, fel nhw'n galw e. Mae un tîm yn mynd i cael ei hyfforddi gan Ashley Beck. Ashley Beck wrth gwrs gynt o Worcester Warriors, ond yn fwy bwysig felly i Iestyn yn sicr. Gynt o'r Gweilch a Gymru, wrth gwrs 7 o gapiau i Gymru. Fydd e'n hyfforddi y Brython Thunder, a bydd Katrina Nicholas McLaughlin yn hyfforddi tîm Gwalia Lightning. Mae hi gynt o tîm hyfforddio'r tîm ddeunaw Gymru menywod, dan 20 Cymru menywod, yn ogystal oedd hi'n rhan o'r tîm hyfforddi mas yn Zela Newydd am y WXV, a 60 o gapiau dros Gymru yw hi'n felly digon o brofiad dy hi. Un gyntaf, falle am Ashley Beck, falch weld e'n cael swydd, wrth gwrs oedd e'n rhan o tîm hyfforddi Caerwyn menywod Worcester hynny yw, a nath golli ei swydd ar ddechrau y tymor. Felly falch i weld bod e'n swydd newydd dy fe. Mae llawer o brofiad dy fe. Mae wedi chwarae llawer o weithiau dros y Gweilch. Mae wedi chwarae ar y gêm rhyngwladol dy Cymru, a wedyn mae wedi gwneud bach o ffordd fi dy Worcester. So mae fe'n dda i gweld e'n ôl dy swydd.
A bydd yn diddorol i gweld, fod yn falle datblygu y pwrpas o twrnament, falle datblygu chwaraewyr i'r tîm menywod Cymru. Mae fe'n hefyd cyfle i rhywun fel Ashley Beck, tro cyntaf swydd fel the top job, head coach job. A datblygu ei hun fel fforddwr hefyd. So mae'n profiad really dda i bawb i fod yn onest. So mae Beck gael swydd bwysig, head coach, mae fe'n cael swydd nawr ar ôl digwyddiadau yn Worcester. A profiad fe. A mae'n mynd i fod yn gobeithio pwyntiad really dda. A mae'n cyffroes i weld fe cael nhw mewn a gweithio dy chwaraewyr ifanc y gêm fenywod. Ie, yr unig beth falle byddwch chi'n gweud yw ydy e bach yn rhy gynnar iddo fe, os y brofiad iddo fe fel hyfforddwr, wrth gwrs. Gawn ni weld, bydd e'n brawf anodd iawn, mi'n siŵr, a phrawf i bawb sy'n yn cystadleuaeth gwbl newydd. I fod yn onest, a fi'n gobeithio ni'n gallu gweld y chwaraewyr yna'n datblygu, oherwydd hwnna'r peth pwysig ynglyn â'r Celtic Challenge i weld datblygiad da'r chwaraewyr yma, yn enwedig chwaraewyr sydd ddim yn chwarae llawer, a cyfle i chwaraewyr ennill sydd ddim falle angen datblygu unrhyw fwy, chwaraewyr fel Sioned Harry sydd wedi bod yna ers talwm, ond sydd angen game time, sydd angen chwarae yn erbyn chwaraewyr eraill, a chwaraewyr dda iawn. Ni'n gallu gweld pa mor dda oedd y Celtic Challenge fynd diwetha, a nawr bod e'n fwy, gobeithio bydd e'n gallu gryfhau fwy, a bydd ni'n gweld fwy o chwaraewyr fel Lisa Neumann, Carys Cox, fel Ati sy'n syrenu ar y lefel yna, a wedyn symud ymlaen i'r lefel uwch. Felly, pob lwc i'r mercher a pob lwc i'r hyfforddwyr fyd. Cysydd. This is a segue, ti. Mae doi ffordd y fi edrych ar o'r gêm yma. Gyn ni sôn am y 25 munud gyntaf falle, yn gyntaf, oherwydd oedd e'n gystadleuol iawn am 25 munud, oedd Caerdydd yn sicr mewn y gêm, oedd yn cael ei sgôr yn rhywbeth fel 24.7 ar ôl ni, ond allai fe wedi bod 24-21, allai fe wedi bod yn agosach ffit. Be nes ti o Caerdydd a ddechrau'r gêm na? Ie, mae'n braf i weld Caerdydd roi siawns i tîm fel Toulouse, roi bach o cystadleuaeth mewn i dde, oherwydd fi credu nath llawer o pobl dweud ar dechrau'r wythnos, mae Caerdydd mynd mas na, maen nhw'n colli gan lawer o bwyntiau. So mae'n dda i gweld, maen nhw yn dod lan i'r challenge a wneud bach o frwydr. Ond fi credu ar y diwedd nath Toulouse fod yn rhy gryf, a chwaraewyr rhywun fel Antoine Dupont. Fi credu pob wythnos mae pobl yn gwneud chwarae, mae rhywun yn dweud, mae fe'n rili dda. So mae fe'n un o'r chwaraewyr gorau'r byd, a Blair Kinghorn sy'n dod mewn, a mae fe'n sgori cwbl o geisiau. Thomas Ramos, mae fe down there, fod Dupont i dweud wrth y fe i cael lan, oherwydd nath y dyfarnwr clywed Ramos siarad iddo fe, a falle rhy gymaint o siarad gan Ramos, a Dupont roi yn ôl yn ei lle. Ond perfformiad, nath y canlyniad ddim fod yn y Caerdydd, mae fe dal yn perfformiad dda, fi'n meddwl. Falle yn y pethau cwmpo drosodd yn yr ail hanner, mae dal falle rhoi y positives yna yn y hanner cyntaf. Ie, na sôn am y positives yma bach. Fi sydd ddim yn syni i glywed fi bod yn sôn am y negatives gyntaf. Ond oedd ambell i beth fi'n credu werth sôn am, oherwydd sa'n ni diflasu chi gyda gweud bod tîm talentog to Toulouse, wrth gwrs, ni gyd yn gwybod hwnna. Un o'r pethau gymaint yn wahanol o'n i'n meddwl rhwng y doi dîm a nes i sylwi oedd scramble defence, fel mae'n gweud y Saesneg. A oedd un Toulouse yn wych, tra bod un Caerdydd ddim cystal. Yn yr hanner gyntaf, oedd cyfleon dy Caerdydd, wnaethon nhw dorri'r llinell, o'n nhw wedi cyrraedd y 22, o'n nhw wedi cyrraedd y llinell. Ti'n gweld Evan Daniel yn cael ei daclo dros y llinell, cael ei ddal lan, ti'n gweld
y tackle wych gan Tom Ramos yn glwmda am lle chwaraewr arall ar Shane Lewis Hughes, pan mae Shane Lewis Hughes yn torri ongl wych. Mae fe bron fel open goal fel rhywbeth yn pildrod o'n i'n meddwl hwnna. Oedd e mor agos i sgori, ond yn llwyddo i cael ei fwrw nôl, a Toulouse o'n i'n meddwl wych yn yr ardal na. Cydydd cwbl o camgymeriadau collwg yn bel ar y llawr. A yr un arall oedd yn rhwystredig mi'n credu, ar ôl cais Mackenzie Martin, a newn ni sôn amdano fe fi'n siŵr mewn bach oherwydd oedd e'n wych ar y dydd. Yr exit na nath ddod syth bin ar ôl, oedd e'n rhy wan, rhaid i mi weid, oherwydd mae'r ben yn cael ei paso i Tîn Ystybia, gath gêm eitha dda hefyd, ond oedd cicin bach yn wallus, oedd e'n syth i Tom Ramos, a oedd, beth o 6 neu 8, wel, 8 y pac tu fewn i Tîn Ystybia, dim ond Dyla Rwa oedd wedi llwyddo cael mas i llinell amddiffyn, fe, Ben Thomas a'r ysgellwr dde, oedd ar y pryd, oedd Owen Lein arno erbyn ni, sa'n credu. So Josh Adams bydde fe wedi fod, di llwyddo cael mas, a mae Ben Thomas yn cwmpa, mae Tom Ramos yn creu cais i Blake Kinghorn. Oedd e'n rhy hawdd hwnna, ni'n meddwl. Syth ar ôl sgori cais, oedd e'n bach yn rhwystredig. Ond, oedd, fi'n credu, y penawd, sef colled fwyaf yn Ewrop ym 17 mlynedd, a mae pawb yn ei sôn am hwnna, oedd e ddim perfformiad mor gwael â hynny, a oedd llawer o bositif i sôn amdano. Ti'n moyn dechrau dyn nhw, falle Iestyn, unigolion nath dangos bod nhw'n gallu cystadlu ar y lefel yna? Ie, fel nath ti sôn, Mackenzie Martin, nath fe chwarae'n dda, wrth gwrs sgwri cais. Mae fe'n boi fawr iawn, a ni'n gallu gweld nawr mae fe'n dod ymlaen nawr dechrau gemau yn y lefel yma. Mae fe'n dy platform i ddysgu a smod. Rengol dy Toulouse sy'n cynnwys rhywun fel Gelaunch. Smod. Profiad wych i fe. Hefyd i Dilyn rhywun ei gym gynta yn y Champions Cup. So mae fe'n mynd i cael llawer o brofiad o chwarae yn y gym na. O ie, wel, i fod yn onest, nath i gweld Tîn Ystybia cerdded yn Chaerdydd pryd nath prynhawn ddo fi'n meddwl. O'n i just cerdded rownd a o'n i wedi gweld rhywun dy jacket Chaerdydd arno, a dwi'n gweld, o, mae hwnna'n Tîn Ystybia. So o'n i wedi gweld random fact of the week, ond mae camgymeriadau yn mynd i digwydd y tîm oedd ifanc, wel, dy chwaraewyr ifanc a tîm oedd felly dibrofiad. So, ond mae'r chwaraewyr yn mynd i ceisio yn trio galed beth bynnag, pa cystadleuaeth maen nhw'n mynd i chwarae. Maen nhw'n mynd i trio gorau. A fi'n credu mae rhywun fel, really good dwy yn y reng ôl, a mynd i cymryd llawer o'r gêm na. Ie, mae'n sicr. O'n i'n meddwl hefyd, oedd Terry Williams wedi cael gêm dda iawn. Oedd e ddim yn edrych mas o le yn erbyn rhan fwy o Toulouse, fel nes i weid ar y rap mae Dupont ar y blaen arall. Mae fe'n mynd i fod yn golled enfawr i'r gêm 15 pob ochr. Cydydd, penoddos mae brawf arall, anodd, tîm sy'n hedfan ar y foment bath. Carfafon, efo, bath, ie, fi'n gyrru. Sut ti'n gweld y gêm ma'n fynd, oherwydd mae Caerdydd, mae hanes y Caerdydd o llwyddo i gael buddugoliaethau enfawr gatre ar yr Arms Park yn dos, y parc ar arfer. Ond mae Bath ar y foment, maen nhw'n hedfan. Boes fel Ollie Lawrence, Will Muir, Finn Russell, mae'r cefnwyr arbennig dyn nhw. Ti'n gweld y chwarteri na o 9 yn y blaen. Mae Ben Spence mewn Cam Redpath hefyd. Mae fe'n mynd i fod yn sialens enfawr. A mae fe'n mynd i ddechrau y blaenwyr yn diwedd, cos mae'r blaenwyr ddim yn rhy ffôl dy cael baban chwaith. Brwydr o Dilyn rhywun erbyn Sam Underhill. Mae'n mynd i fod yn diddorol. Ond fi credu, mae fe'n prawf anodd eto i Chaerdydd a felly mwy o chance o
falle ennill y gêm yma i cymharu y gêm oedd i gatan erbyn Toulouse. Fi credu bydd unrhyw dîm yn mynd mas na ffeindio fe'n anodd i chwarae Toulouse yn Toulouse. So yeah, mae chance da dyn nhw. Fod falle chwaraewyr profiadol dros ben, fel nath i sôn rhywun fel Finn Russell. So mae'n mynd i fod yn gêm gyffroes i cefnogwyr. Fi credu mae llawer o cefnogwyr yn mynd lawr i balc arfer. Fi credu bydd llawer yn teithio o bath. Fi'n nofio'r cyfeithiad eto. Ond ie, mae'n mynd i fod yn gêm gyffroes. Fi credu bydd llawer o bobl yna yn gwylio'r gêm. So mae'n mynd i fod yn peth dda i Chaerdydd, fod llawer o cefnogwyr yn mynd i fod yna. A bydd yr atmosffer yn mynd i fod yn wych i'r ddwy dîm, a falle bydd y atmosffer yna yn helpu Chaerdydd mewn rhyw ffordd. A falle, pwyr, falle bydd nhw effeithio ar bach o sioc, fel ni wedi gweld cwbl o tymorau diwetha. So mae'n erbyn y Stormers, 2 waith yn erbyn y Stormers. Yn erbyn Leinster cwbl o flynyddoedd yn ôl, nath y cic hwyr yna gan Jared Evans. So mae Chaerdydd yn perfformio yn gêm y catre, so falle bydd yn hon un o'n nhw. Ie, bydd e. Be amdan cam di am y canlyniad? Fi credu mae'n mynd i fod yn eitha agos. Falle bydd rhywun yn dweud bath 110 pwynt, ond fi credu mae'n fod yn gêm agos dros ben. Os oedd rhywun fel Jared Evans, falle dal yna, falle byddwn ni'n dweud Chaerdydd. Dim byd yn erbyn tîm Ystybia, ond fi credu rhywun bach mwy o brofiad yn gêm yma fel Jared Evans. Fel ni gweld yn erbyn Leinster cwbl o flynyddoedd yn ôl, i'r cic yna i ennill y gêm. So fi'n meddwl bydd bath yn ennill gan 3 bwynt. Fi'n credu bydd yn gêm agos, gêm gyffroes iawn. Fi'n credu bydd y 2 dîm yn chwarae eitha agored a ceisio sgwri ceisau. A bydd bath yn ennill gan 3, ond falle bydd Chaerdydd cael bwynt bonus. Ie, fi'n mynd i gytuno, fi'n credu bath mynd i ennill gan rhyw 4 neu 5, falle 6 pwynt. Ond fi'n credu allai fod yn sgôr unrhyw ffordd. Allai fydd yn nice ffordd fe'n sydd wedi bydd ni'n disgwyl o fewn yn 14 pwynt yna, 7 pwynt un ffordd neu 7 pwynt y ffordd arall. Fi'n mynd i fod yn agos. Dylai fe fod y gêm dda iawn i wylio fod y 2 dîm yn licio taflu'r pêl o gwmpas a da olwyr rili ddeniadol a falle sy'n hoffi ymosod falle fwy na amddiffyn, mae'n credu mae'n deg i weid. Edrych ymlaen yn fawr iawn mae'r gêm yna. Geiriau cyflym, canlyniadau, ar mae gêmau arall. Gweilch, canlyniad. Erbyn Morfediad fel nes i weid. Mae'n siŵr. Fi credu mae fe'n banana skin, so mae'n peli gan 2. Fi'n meddwl, mae fe un falle mynd Gwyl slip up in. So fi credu, os mae'n peli dy tîm cryfan dyn nhw mas, bydd credu bydd nhw yn ennill. So os mae'n peli roi ei ail dîm mas nawr, a ddim yn ffocysu ar y cwp, fi'n edrych bach yn dwp. So mae'n peli gan 2. Ie, fi wni weid, os mae tîm cyntaf Montpellier mas, bydd nhw'n ennill gan sgôr, ond os mae ail dîm nhw mas, bydd y Gweilch yn ennill, fi'n credu. Fi'n credu rhywbeth debyg falle i wnaethon ni weid o Dreigiau, rhyw 10-15 pwynt i Pow os mae tîm cyntaf nhw mas, ond gallu fod yn fwy agos os mae ddim. Sgarlets, nes di weid, be oedd amcan di yn y diwedd? Sgarlets gan, fi'n meddwl 10, fi credu bydd Black Lion yn rhoi bach o her hanner cynta, ond bydd Sgarlets cymryd mwy o mantes ail hanner a ennill y gêm. Ie, fi'n mynd i 15-20 bwyntiau i Sgarlets, fi'n credu. Fi'n credu bydd y Black Lion mynd i bod yn ffocysu ar y gêm, a fi'n credu dyla'r Sgarlets llwyddo i bod yn fuddigol. Bach o newyddion arall, ni heb sôn am Ewrop yn gadael y Dreigiau. Wedi chwarae'n dda iawn dros y flynyddoedd i'r Dreigiau. Fi'n siŵr bod pawb yn gobeithio'n dda iddo fe yn y dyfodol, lle bynnag mae fe'n mynd.
tu ôl y llenni hefyd, well i ni sôn am y sefyllfa da Dawn Bowden, nath i wneud cyfweliad y BBC, mae pobl wedi bod yn, Tony Antonazzi, gen chwaraewr i Gymru, ond MP nawr yn gweud bod hi ddim yn hapus iawn da hynny, a moyn, rhywun edrych mewn i'r sefyllfa sydd wedi bod, lle Dawn Bowden yn gweud bod hi heb derbyn unrhyw wybodaeth falle amdano achosion oedd yn digwydd yn y WIU cyn iddo ddigwydd, a mae pobl eraill yn gweud bod hynny ddim yn wir. Gan i weld beth ddeith allan o hynny. O'n i moyn gofyn un cwestiwn arall i ti, felly Iestyn, cyn i ni adael. A mae hwn bach yn gas i fi, ond felly newn ni wneud yn wythnosol yn tyfu lan at y chwe glad. Os taw, yn gweud, fi'n credu bod pawb yn cytuno ar y foment, ffala taw yw rhif 8 Cymru, ond os ni'n gweud bod fe ddim, a felly bydde arweinwright fel pe bai, fe yw, newn ni weid am amser, fe'n symud i 8. Falle bod cyfnogwyr Gweilch yn anghytuno dyna, ond am y foment, pwy yw'r chwech di? Oherwydd fi'n credu bod pob rhanbarth mae dyn nhw cais am hyn yn dyn nhw, oherwydd mae dych chi boes ifanc yn dod lan fel Ryan Woodman, Alex Mann a'r Dreigiau ar Gweilch, Dreigiau a Chaerdydd. Mae dy ti falle Jack Morgan neu Rhys Davies yn y Gweilch, os chi'n symud Jack draw neu chwarae Rhys Davies. Sgarlets wrth gwrs, tîm plymtri os mae fe'n hollach, sa'n credu mae fe'n edrych falle bydde ddim, ond mae fe'n chwaraewr talentog o fri, ond hefyd mas o Gymru, Christians hefyd. A mae chwaraewyr eitha gwahanol fyna, fel Jack Morgan a tîm plymtri mewn rhyw un ffordd, a wedyn yr eraill sydd falle yn rhyw fath o hybrid ail reng neu rhengol. Be yw dy ddewis di fel rhif 6, a beth ti'n gwneud bydde'r dewis Gatland? Mae'n bach yn gas hwn, ynddo e? Fi'n rhoi ti ar y spot, o ti ddim yn gwybod bod ni'n dod at y ti am hwn. Wel, yn ni'n meddwl ti'n mynd i dweud 8, so oedd o, ar unrhyw obvious answer, werthfawr, ond na mae'n anodd. So os mae ringraid 8, fi'n mynd i dweud o Jack yn mynd i chwarae 7, falle reffl ar y fain. Mae fe'n anodd i pigo 6, oherwydd fi ddim yn siŵr beth mae ail reng mi'n mynd i fod. So fi eisiau gwneud y pac i gyd cyn mynd, falle bydd angen cyfle fy wneud efo'n So fi'n hoffi o'n Rhys Davies, fi credu bach yn overlooked ar y foment yn fy marn i. A nawr mae wedi datblygu o chwarae ail reng a 6, mae chance y fe i gael ei enw yn y carfan. Fi ddim yn hollol siŵr y twins fod fi ddim yn gwylio'r uwch gyngor Premiership. So fi ddim yn siŵr ble fi'n sefyll dy fe. Fi gallu gweld pam mae llawer o pobl yn hoff iawn o fe, ond fi ddim yn gwylio fe pob wythnos fel rhywun fel Rhys Davies. So fi ddim credu, my opinion is not 100% valid. Ond, yn fy marn i, byddwn i'n pigo Rhys Davies. Herwydd mae perfformiadau fe dros wythnosau diwethaf wedi fod yn rili dda. Mae wedi cael tymor eitha cryf, fod falle wedi chwarae gemau ail reng, gemau efo 6. So fi credu mae wedi cael tymor eitha dda. Fi credu bydd... Bydd Gatland, bydd yn hawdd i Gatland, jyst rhoi Rainwood fe 6 a chwarae plymtri fel 8. Fydde yna ddim yn, wouldn't surprise me, ond i fi byddai'n pigo Rhys Davies, ond fi'n gallu gweld Gatland pigo rhywun fel Plymtri, falle bod yn anaf ddim yn falle 100%. Fi'n credu bydd mynd mewn i 6 glad falle fel 6. Fi'n credu ar ôl y profiad y haf, falle bydd e mwy momentum a mae wedi chwarae cwbl o gemau. So falle mae fe ar y flaen ar y foment. Fi'n credu mae'n peth wir diddorol oherwydd ni'n edrych yn ôl i gwpan y byd. Pryd nath Wynraid symud nôl i 8, oedd e fel, pwy sy'n mynd i ddechrau 6? Oedd neb yn gwybod, oherwydd allech chi wedi mynd dan Lydiat, fe'r hen ben, a far ni, nes i wedi ar y pryd, byddwn ni wedi dewis Lydiat, ond wnaethon nhw fynd am y 2-7,
a nath Gatlin wedi ar ôl y gêm, falle oedd e heb wedi gweithio yn hanesyddol. Mae Gatlin wedi gweud bryn moyn cael y 6 cryf cas na fel pe bai, old school 6 fe hwyl yn licio gael fe. A chi'n edrych nawr, mae cwbl o chwaraewyr sy'n gallu ffito mewn hwnna. So, Mae'r ail rhain hybrids ydych chi. Mae dy ti Rhys Davies, y Ryan Woodman. Boes, mae Ryan Woodman yn amprofiadol, a mae fe'n athletwr o fri, a mae fe'n wych yn y lein. Felly, mae talent o fe, a byddwn ni'n gweud yr un peth am Alex Mann, bod e'n wych yn y lein, a bod mae fe'n hun na i oedran rwy'n credu y ffordd mae fe'n wario'r gêm. Os chi'n gwylio Alex Mann, a mae fe'n dysgu'n rili gyflym i gydydd. Mae'r ddoi boi yna, fi'n credu gobaith fawr dyn nhw o fod yn y garfan am y 6 gwlad, o feddwl bod nhw'n ifanc iawn a mond i cael rhyw 6 mis o rygbi ar y lefel uchel, ond fi'n credu bod gobaith dyn nhw. Wedyn mae Siwns, a fi bach yn cytuno, pryd dath Siwns yn mewn, oedd pawb yn sôn amdano fe fel boi sy'n 6-6 neu be bynnag yw sy'n gallu symud, mae fe'n athletwr, ti'n gallu gweld y talent sy'n wrth gwrs, ond ni heb weld y gorau hynny fe yn Rhys Cymru mor belled, fi'n credu bod hwnna'n deg i weid. O'n i'n meddwl oedd e'n dda yn cwpl y byd yn y gêm yn erbyn i fe Georgia, pryd nath o war ail reng y gêm yna, o'n i'n meddwl oedd gêm gorau fe'n Rhys Cymru mor belled. A wedyn mae ti rhywbeth gwbl wahanol y plwntri, sef mae fe'n athletwr, wrth gwrs, mae fe'n gallu gweithio yn y lein, mae fe hefyd yn hybrid, ond mae fe bach fwy rhywun sy'n mynd i weithio yn y sianeli fwy eang tra bod y lleill falle fwy cyfyng, yn ywedig Rhys Davies falle, mae fe fwy gyfyng to. I fi, mae fe'n anodd, ond hir dymor, os fi'n meddwl hir dymor, byddwn ni'n gweud Woodman neu Mann. Hir dymor. Ar y foment, fi'n credu plentri yw'r ffefryn, oherwydd mae fe wedi bod yma, mae Gatlin yn amlwg yn licio fe, ffordd mae fe wedi tynnu fe mewn o Zela Newydd. Felly, fi'n credu hir dymor, mae gobeithio'n mawr dy fi ar gyfer y ddoi boi yna, Woodman a Mann, ond ar y foment falle, plentri yw e, ond dy rif 8, falle bydd Ffarad tan ôl y dechrau, falle bydd Morgan Morris yn dechrau, neu mae Kenty Martin falle. Anyway, newn ni adael fyna. Sorry ti, Iestyn, mae'n rhoi ti ar y spot yn reit ar ddiwedd y pod. A, wel, bydd ddim YouTube wythnos yma oherwydd gyda ni broblemau, ges i broblemau eda'r mic hanner ffordd trwyddo hwn, a, wel, fi'n credu broblemau well, gyda oedd y golau mynd mewn a mas mewn y safell fi hefyd. Ond diolch yn fawr iawn am rando. Gallwch dilyn ni ar gyfryngau gymdeithasol, fe ni wedi sôn gymaint o weithiau yn barod ar drydar. Bydd fi'n gobeithio yn fach fwy weithgar a drydar os yw'n wythnos yn nesaf, herwydd llai o waith dy fi. Iestyn, unrhyw beth ti moyn sôn amdano, os unrhyw waith dy ti'n dod lan, ti'n moyn sôn amdano, ti wedi gweud bod un darn ti'n gweithio ar y foment? Mae darn dy fi ar y foment. Dy ail reng o Gymru. Fi ddim yn ei roi mwy yna. Wait and see. Ond, mae hynna yn y works. Fi ddim siŵr pryd mae'n mynd i dod mas. Herwydd, mae wythnos ola pryd ysgol wythnos hon, cyn y gwyliau nadolig. So falle neud bach o waith mewn y dros nadolig, neu neud yn really gyflym a roi yn mas wythnos nesaf. So, edrych ar y open side blog am hynna. Falle na i roi rhywbeth llawn o'r trydan i falle helpu hwnna. Os chi ddim yn drilyn fi ar trydan. Iestyn_Thomas21, there's a plug. A wedyn, gêm Pontypridd, nôl yn y Welsh Prem penwythnos yma, yn erbyn Rygbi Gogledd Cymru, gêm diddorol. Mae'n mynd i fod herwydd mae Ponty ddim wedi chwarae ar ôl y 2 wythnos diwethaf, un yn erbyn y cwpan, a wedyn y gêm arall yn erbyn Merthyr wedi cael ei ganslo ar y bore dydd Sadwrn, oedd yna'n bach yn rwystredig, herwydd yn ni'n barod i fynd, ond oedd y gêm wedi cael ei roi bant. So, yna'n anffodus, herwydd mae Ponty ddim yn 3 gêm diwethaf nhw, so mae'n mynd i fod yn diddorol, ond edrych mlaen mynd i Heol Sargent y wythnos, a edrych ar trydan a cyfryngau i gyd, a falle fi mwy o waith gan fi dy gwaith ysgrifenedig.
Os chi'n moyn glywed fwy am Bont y Pridd, gwrando i bodlediad diweddara, wythnos diwetha ni gyda Josh Phillips, cefnwr a maswr, oedd e'n ymwneud yn blysteisiau tan maswr yw wythnos diwetha. Fi'n falch nes i sôn am y gwpan, wnaethon ni ddim sôn am hynny, buddugoliaethau cytre i Glynebwy, Abertawe, Merthyr a Llanddyfri. Diolch Iestyn am dechrau'r bant gwyr yna. Felly gewn ni weld siwr eith nhw yn rownd gynderfynol sydd i ddod mewn rhyw wythnosau. Diolch yn fawr am rando. Rando i ni ar Spotify, Apple ac yn y blaen, neu wyliwch ni ar YouTube, ond nid yr wythnos yma, fel nes i wedi. Nadolig llawen, mwynhewch, a diolch yn fawr iawn am rando. Diolch am gwrando i'r podcast Rugby Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.